Абон Фӕсивӕды республикон галуаны Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз схорзӕхджын кодта хӕдахуыр театралон къордты фестиваль «Амыраны рухс-ы» уӕлахиздзауты. Мадзал сбастой ирон драматурги ӕмӕ театры бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы гуырӕн бонимӕ. Нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой сценӕтыл ӕппӕт районты дӕр. Уым арӕзт цыдысты фестивалы муниципалон къӕпхӕнтӕ. «Амыраны рухс» ӕртыккӕгӕм хатт сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Спектакльтӕ ӕмӕ театралон скъуыддзӕгтӕ хӕдахуыр артисттӕ равдыстой ирон ӕвзагыл. Уый уыд фестивалы сӕйраг домӕн. Ӕдӕппӕтӕй аивадон мадзалы бацархайдтой 100 къордӕй фылдӕр. Ӕрыгон артисттӕ уыдысты, 7 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой 6 номинацийы: драмон спектакль, ирон аргъау аив кӕсынӕй, эстрадон-сатирикон миниатюрӕ, фольклорон, театралон ӕвӕрдтытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕлварӕн. Алы номинациты фыццаг бынӕттӕ фылдӕр ӕрхауд Ӕрыдоны районмӕ. Йӕ фӕстӕ фӕсӕрӕн сты Ӕрӕфы ӕмӕ Рахизфарс районты сфӕлдыстадон къордтӕ. Схорзӕхджын сӕ кодтой бӕрнон министрады арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ театр «Амыран-ы» дипломтӕй. Хицауады сӕрдар архайджытӕн ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Подарили зрителям не только хорошее настроение, но открыли удивительно глубокий мир осетинского театрального искусства и театра в целом. Это уникальный инструмент передачи наших духовных и нравственных ценностей, сохранения нашего языка. Мадзал аразджытӕ сты фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл республикон комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр-студи «Амыран». Сӕ сӕйрагдӕр хӕс уыд ӕвзонг артистты театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ базонгӕ кӕнын, стӕй ма сӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ зонынмӕ дӕр разӕнгард кӕнын. Ӕнтыстджынӕй сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой, цӕттӕ кодтой, рабӕрӕг сты, дӕсныдӕр чи у, арӕхстджындӕр чи у, уыдон рабӕрӕг сты. Ацы аз нӕ архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, фӕфылдӕр сты къордтӕ дӕр ӕмӕ сын ӕнтысы. Ӕвӕццӕгӕн, театралон фестивальтӕ бирӕ сты, фӕлӕ махӕн нӕ фестиваль уымӕй бӕрӕг дары, ӕмӕ сӕ архайджытӕ хъуамӕ цыдӕриддӕр бацӕттӕ кӕной, равдисой ӕрмӕстдӕр иронау, ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ афтӕ чи фӕдзуры, нӕ ирон ӕвзаг сӕ фызӕгӕ ӕмӕ ничиуал дзуры иронау, ӕвӕццӕгӕн, раст не сты, уыдонӕн нӕ фестиваль ӕвдисӕн у.